Bore da iawn I chi gyd a chroeso cynnes I chi'r gwasanaeth. Diolch I chi am ymuno ni ar y sul arbennig hwn, sef Diwrnod y Cenhedloedd Unedig. Mae'n briodol felly ein bod ni'n cychwyn yr oedfa hon drwy ganu'r emyn Duw a Thad yr holl genhedloedd o sancteiddiau'r denw mawr. Croeso cynnes I chi gyd. Duw a Thad yr holl genhedloedd o sancteiddiau'r denw mawr. Heddiw yw'r 40 o Hydref, ac mae'n ddiwrnod y Cenhedloedd Unedig. Nawn ni chi sy'n gyfarwydd â hanes sefydlu'r Cenhedloedd Unedig, byddwch chi'n cofio y llofnodwyd siarter arbennig, siarter a ffurfiodd y Cenhedloedd Unedig, ac fe lofnodwyd y siarter ar y 6 o Fehefin 1945. Ar hyn yr oedd y siarter oedd ymrwymiad I gadw heddwch trwy gydweithredu rhyngwladol, ac fe ddaeth y siarter hwn I rym ar y 40 o Hydref y flwyddyn honno. Mae'r dyddiad hwn felly'n cael ei nodi'n flynyddol byth ers hynny, a bwriad y diwrnod hwn yw codi ymwybyddiaeth o waith a bwriadau a llwyddiannau'r Cenhedloedd Unedig. Mae'n sefydliad byd-eang. Mae yna 193 o wledydd yn perthyn iddo. Ac fe all unrhyw wlad fod yn aelod, os yw'r wlad honno'n parchu heddwch ac yn barod I dderbyn goblygiadau'r siarter, a bod y gallu a'r parodrwydd gan y wlad honno i'w cyflawni, y marn y Cenhedloedd Unedig. Mae Covid-19 wedi atgoffa'r gwledydd sy'n perthyn i'r Cenhedloedd Unedig, taw drwy gydweithio'n agos, y mae wedi bod yn bosib wynebu bygythiad o'r fath yr ydyn ni wedi wynebu dros y flwyddyn diwetha. Mae darn yr ysgrythur o'r ail bennod o lyfr y proffwyd Eseia I weld ar y wal y tu allan I ben cadlys y Cenhedloedd Unedig yn Efrog Newydd, a dyma Margaret I ddarllen yr union adnodau I ni.
Y neges gafodd Eseia fab Amos am Jwdea a Jerusalem. Yn y dyfodol, bydd mynydd teml yr arglwydd wedi osod yn ben ar y mynyddoedd eraill, a'i godi'n uwch na'r bryniau. Bydd y gwledydd i gyd yn llifo yno, a llawer o bobl yn mynd yno a dweud, Dewch, gadewch i ni ddringo mynydd yr arglwydd, a mynd i deml Duw Jacob, iddo ddysgu ei ffyrdd i ni, ac i ninnau fyw fel mae e am i ni fyw. Achos o Seion y bydd yr arweiniad yn dod, a neges yr arglwydd o Jerusalem. Bydd e'n barnu achosion rhwng y cenhedloedd, ac yn setlo dadleuon rhwng pobloedd lawer. Byddan nhw'n curo'u cleddyfau yn sychau arydyr, a'i gwaywffyn yn grymanau tocio. Bydd gwledydd ddim yn ymladd ei gilydd, nac yn hyfforddi milwyr i fynd i ryfel. Yn wir, mae'r wal yn Efrog Newydd yn cael ei hydnabod fel wal Eseia. A dyma'r adnod eto. Curant i cleddyfen geibiau, a'i gwaywffyn yn grymanau. Ni chyfyd cenedl gleddyf yn erbyn cenedl, ac ni ddysgant ryfel mwyach.
mae yna sawl reswm dros nodi diwrnod y Cenhedloedd Unedig. Yn un peth, mae eisiau ni gofio bod y Cenhedloedd Unedig yn achub bywydau. Maen nhw'n weithredol iawn yn ein byd ni. Nawr tra bod y cyfryngau torfol ar hyd y lled y byd yn tynnu sylw at anghydweld rhwng gwledydd a'i gilydd, a pholisïen methu. O'r braidd y clywn yr hanes am y gwaith sy'n cael ei gyflawni gan y Cenhedloedd Unedig yn cydweithio ac asiantau i arbed bywydau. Maen nhw'n cefnogi enghraifft yr rhaglen fwyd y byd. Maen nhw'n cefnogi asiantaethau sy'n gweithio tuag at heddwch. Maen nhw hefyd yn cefnogi rhaglenni sy'n cefnogi merched, beichiog a iechyd plant. Hefyd mae'r Cenhedloedd Unedig yn sicrhau bod 58% o blant y byd yn derbyn y chwestrelliadau angenrheidiol mwyn cadw'n iach sy'n achu bywydau rhyw 30 miliwn o blant bob blwyddyn. Ac yn ystod y 19 mis diwethaf arbennig, mae'r Cenhedloedd Unedig trwy ysgrifennydd cyffredinol wedi cyhoeddi y byddwn yn ymateb i argyfwng Covid-19 i achu bywydau, i amddiffyn cymunedau, i amddiffyn y tlawd ar difreintiedig, ac i hybu cefnogi'r sawl sy'n dioddef o'r haint. Mae'r Cenhedloedd Unedig fel eriod yn ymwybodol o'i cyfrifoldeb tuag at y teulu dynol yng nghanol yr argyfwng presennol hwn. A wi yn credu bod diwrnod y Cenhedloedd Unedig yn fodd i'n hatgoffa ni fel Cristnogion hefyd am ein cyfrifoldebau ni tuag at deulu'r byd. Ein cred ni, yn wir ein hargyhoeddiad ni fel Cristnogion, yw bod pawb yn gyfartal yng ngolwg Duw. Ac eto, i ni'n byw mewn byd lle mae angyfartaledd oherwydd tlodi a thrais a gormes. Mae'r elfennau hyn yn sarhad ar y teulu dynol. Maen nhw'n dwyn i ryddas oddi ar bobl yn un peth. A dyna pam i bod i'n gyfrifoldeb arno ni Gristnogion i sefyll ysgwydd yn ysgwydd a'n brodyr a chwiorydd yn Christ yn y byd. I ni'n cael ein galw gan Dduw i fod mewn perthynas arbennig ag ef, ond nid yn unig hynny, ond ni'n cael ein galw i fod mewn perthynas arbennig a'n gilydd hefyd. Oni ofynodd Iesu pwy yw'n cymydog ni, ac oni ddwedodd Iesu bod rhaid i ni garu'n cymydog. A thrwy fywyd a'i ddysgeidiaeth, a'i farwolaeth a'i atgyfodiad, bu Iesu'n ysbrydoli eraill i garu Duw ac i garu cydlyn. Yr Iesu a ddawodd newyddion da i glodion a rhyddhad i garcharorion. Yr Iesu yr ydyn ni'n gweithio heddi yn ei enw. Rheswm arall posib dros nodi diwrnod y Cenhedloedd Unedig yw oherwydd i fod yn ymgyrchu weithio yn erbyn newid hinsawdd. Nawr ten. Mae'n gwneud hynny drwy fod yn sefydliad sy'n gweithio'n galed iawn i ddiogelu'r amgylchedd. Mae'r Cenhedloedd Unedig yn gweithio i gasglu gwybodaeth newydd ac i rannu'r wybodaeth honno. Mae hefyd yn arwain ymchwil yn y maes. Fe gofiwch chi fod cynhadledd fawr wedi chynnal ym Mharis yn y flwyddyn 2015 ac fe luniwyd cytundeb Paris, cytundeb byd-eang arweiniodd yn y pen draw at 170 ffeder o wledydd yn arwyddo cytundeb addwyrnod y ddeiar, Earth Day, i gychwyn mabwysiadu systemau cyfreithiol yn ei gwledydd ei hunain i leihau nwyon tŷ gwydr. Ac fe fydd llygaid y byd ar Glasgow mewn ychydig wythnosau, wrth i arweinwyr y byd gwrdd ar gyfer cynhadledd COP26. Ac erbyn y gynhadledd, mae disgwyl y bydd yr holl wledydd wedi amlinellu cynlluniau mwyn lleihau'r aralliadau. Mae'r gynhadledd hon yn gyfle perffaith i adolygu'r cynlluniau hynny ac i wthio'r ffiniau, gan bod yr effeithiau posib o gynhesu byd-eang uwchlaw 1.5 Celsius yn gliriach fyth erbyn hyn. Gobeithio gnewn ni fel Eglwysi yng Nghymru wneud yn siŵr bod ein llais ni'n cael ei glywed drwy'r cynrychiolwyr ni yn Glasgow. Mae gwarchod y greadigaeth yn thema amlwg iawn yn y Beibl. O'r cychwyn cyntaf yn llyfr Genesis,
pan greodd Duw y byd a phopeth ynddo. Fe gymerodd gam bach yn ôl, fel artist yn edmygu waith, ac fe ddywedodd, ac fe gwelodd y cwbl a wnaeth, ac yr oedd yn dda iawn. Wel am understatement, yn dda iawn wir, oedd y cwbl a wnaeth yn ragorol, nid jyst yn dda iawn, oedd e'n gwbl ysgytwol, oedd e'n ragorol. Ac roedd Duw mor falch o'i gredigeth, fel i fod e wedi ymddiried y cwbl i ddwylo'r ddynoliaeth i edrych ar ei ôl. Ein gosod ni'n stiwardied ac nid yn berchnogion, gofalu am y ddeiar i ni gwneud, smon ni'n llywodraethu ac yn berchen y ddeiar. A pham mae rhywun yn gofyn ni ofalu am rhywbeth ar ei rhan, wel, i ni fel arfer yn fwy ffyslyd dros y peth hwnnw, oherwydd mae eiddo rhywun arall i wec nid yn heiddo ni. Pam felly na fedrwn ni feddwl fel na am ardd Duw, am ei ddeiar ef? Mae dydd y Cenhedloedd Unedig yn gyfle i ni gyd i feddwl ddwywaith cyn gweithredu, a gwneud ein rhan yn llawn i warchod yn iawn y greadigaeth ryfeddol hon, yr ydyn ni'n rhan ohoni, sydd yn eiddo i Dduw, ond amddiriedwyd i ni. I ni nodi dwyrnod y Cenhedloedd Unedig hefyd, oherwydd bod y Cenhedloedd Unedig yn cefnogi ffoduried. Nawr, o bob blwyddyn mae'r Cenhedloedd Unedig yn helpu 38 miliwn o ffoduried, yn ei hachub nhw o rhyfel, o dlodi ac erledigaeth. Wrth wynebu ar gyfwng Covid-19 yn ein byd, mae'r argyfyngau oedd eisoes yn bod yn dwysau. Mae'r gyfwng y ffoduriad a'r ceiswyr lloches yn dwysau. Y bobl hynny sydd ar grwydr, ac mae'n hawdd iawn i ni ddefnyddio ystadegau wrth gyfeirio at sefyllfa'r ffoduried a'r ceiswyr lloches. Ond mae rhaid i ni gofio bod bynnag fod pob rif yn cynrychioli person dynol, mam neu dad, merch neu fab, mam gi neu dat ci, brawd neu chwaer, rhywun tebyg i chi a fi, cofiwch. Dyw'r lluniau welwn ni ar ein sgriniau ddim byd ond ffenest yn dal un funud fach o fywyd bob yr un o'r bobl hynny. Un funud fach ym mywyd rhai o'r miliynau hynny sydd am resymau amrywiol wedi dod yn bobl ar grwydr dros y degawdau diwetha. Nid ystadegyn yw person, ac i ni Gristnogion plentyn i Dduw yw bob person, plentyn i Dduw, ac iddo'r hawl i ryddid i ddatblygu a ffynnu a derbyn bob cyfle posib mewn bywyd. Heddi, ar ddwyrnod y Cenhedloedd Unedig, diolchwn am y cydweithredu rhyngwladol i geisio cadw heddwch. Ond gyda'r diolch, daliwn yn ein gweddiau bob person sydd ar grwydr, yn gorfforol neu'n feddyliol, sy'n iach neu sy'n dioddef, sy'n gwarchod y ddeiar neu sydd hyd yn hyn heb dod i'r sylweddoliad hwnnw, sydd yn dioddef yn sgil Covid-19 neu sy'n gweithio'n ddyfal i'w atal. Daliwn bob person o fewn ffram ein meddyliau, a rhown iddynt un funud dawel o'n hamser. A diolchwn bod Duw yn dal pob un ohonyn nhw yng nghleder ei law. Amen.
Gweddiwn. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd. Dyw a thad ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. I ni'n ddiolchgar iawn arglwydd am y cyfle hwn yn awr i gael trai atat mewn gweddi fel hyn. I ni'n dy gydnabod di o dad yn ddiw'r creawdwr, ac yn cydnabod mai trwy air di a thrwy air di yn unig y dath y cyfan i fod. I ni'n diolch i ti arglwydd y fod ti wedi'n creu ni ar dy lun a thelw di dy hun. Wedi'n creu ni fod mewn cymundeb a'n gilydd ac mewn cymundeb a thi. Dyn ni'n diolch heddi hefyd am dy waith creadigol yn ein byd ni, am bob ffurf a lliw a llun ym myd natur. I ni'n diolch i ti arglwydd y fod ti wedi ordeinio cenhedloedd y byd, fel y bydd i bob cenedl y fod yn gyfrwng effeithiol yn dy ddwylaw di. A heddi arglwydd i ni'n gweddio'n arbennig dros waith y cenhedloedd unedig. I ni'n diolch i ti am y mudiad hwn, ac am ei waith ar hyd y degawdau. I ni'n diolch am bob ymgyrch, i ni'n diolch am bob ymdrech. I ni'n diolch i ti arglwydd am bob peth mae'r cenhedloedd unedig wedi sefyll drosto. I ni'n diolch am y trafodaethau mae di arwain, sydd wedi arwain at penderfyniadau mawr iawn. I ni'n digwyddio felly arglwydd dros cenhedloedd y byd. Cyn ni'n cofio'n arbennig am na'n cenedl ni y Cymru. Ac bod y genedl hon yn genedl fechan iawn eto, i ni'n gwybod arglwydd fod yna bosibiliadau mawr yn y genedl leia. Ac ni'n cofio'n arbennig o dad, dy fod ti wedi datguddio dy hun yn y lle cynta i genedl fechan. Diolch dy fod ti'n gweld posibiliadau mawr yn y pethau bach. Mi rwy ti wedi gweld posibiliadau mawr yn y pethau bychan eriod. Felly derbyn ni yn awr arglwydd fel cenedl. Derbyn ni fel unigolion hefyd. Derbyn ein gweddiau, derbyn ein hoedfa. Yr ychydig sydd ohonon ni, yr ychydig ffydd. Ond eto arglwydd i ni'n awyddus iawn i gyflwyno'r ychydig gyda ni ti ac i waith y deyrnas di. Arglwydd i ni'n gweddio dros ein byd ni felly. A phawb sydd yn wynebu oriau'r diwrnod hwn, neu oriau'r nos, pan y bynnag y man wrth gwrs, mewn ofn, mewn pryder, rhai sydd yn gaeth i amgylchiadau anodd, y rhai sydd yn ddoli di mewn maned dirgel, yn ofni oherwydd i ffydd a'i cred yno ti. Y rhai hynny sydd yn tystiolaethu mewn ardaloedd ac mewn cenhedloedd lle nad yw'r grefydd Gristionogol yn cael ei derbyn. Y rhai hynny sy'n cael ei herlyd oherwydd i ffydd a'i cred. Arglwydd, rho ddewrder i dy bobl di mhob man. A rho'r dycnwch nhw hefyd i barhau dystiolaethydd fab Iesu, bod corwyntoedd casineb yn curon i herbyn nhw. I ni'n diolch i ti arglwydd bod Iesu'n drech na phob storom. Rhodi'r dewrder a'r dycnwch a'r gwroldeb yng nghaloned y bobl di heddi, i ddyfal barhau i dystiolaethu i'r arglwydd Iesu. Oherwydd i ni'n wir credu arglwydd mae ein Iesu a mae'n gobaith yn byd ni. I ni'n diolch i ti am weinidogedd Iesu ar y ddaear hon. I ni'n diolch am yr addysg a gyfrannodd a'r dylanwad a gydawodd yr i ôl. A helpa ni gofio eiriau fe bob amser arglwydd. Ac i bod yn rhai a fydd yn tystiolaethu iddo, rhai a bydd yn plannu hadau gobaith a thrigaredd am y ddeiant a chyfiawnder. Helpa ni arglwydd i fod yn dystion ffyddlon a dewr. Wrth i ni fynd rhagom yn enw Iesu Grist, i gyhoeddi newyddion dar efengil mewn oes sy'n cael ei llethu gan newyddion drwg, ac i gyhoeddi'r gobaith Gristionogol mewn oes sy'n cael ei llethu gan anobaith heddi. Gwrando'n gweddi felly arglwydd, madda i ni hefyd bod bai a phechod yn derbyn di, achos yn sicr mae eisiau dy fyddeiant di arno ni bob un. At pwy arall allwn ni droi dwed, pwy arall byddai'n bodlon mae'n derbyn ni fel yr un ni, ac eto'n dal i'n caru ni, ond ti dy hun. Maddai'n beie felly,
a helpa ni blygu ewyllus di yn unig, ein bod ni'n cyfaddau i fod hi'n anodd iawn gwneud hynny ar adegau hefyd. Clyw ein gweddi felly o Dad, yn enw Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr, yn dysgodd ni wrthweddio i ddweud gyda'n gilydd, ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddi'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Dy roi ni heddiw ein bara beinyddiol, a madda un i ein dyledion, fel y myddeiwn unna i'n dyledwyr. Nac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi, a diolch arbennig i Magret am ddarllen. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.